Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi amarna bittaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Sama-sama kita hormati pemerintah setempat, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh jajarannya. Yang terhormat niniak mamak alim ulama, yang terhormat seluruh komponen pengurus masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang terhormat seluruh komponen para panitia, yang terhormat para guru-guru kami, buya-buya kami, dan ketua yayasan dari pesantren, alhamdulillah hadir bersama kita. Yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, yang terhormat rekan-rekan pemuda para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Baik, Bapak dan Ibu yang terhormat, iko awak ngaji ndak lamo-lamo doh, tanyo samo Datuak tadi sampai jam 12 ni. Amak-amak di balakang lai sanggup mandanga sampai jam 12? Apak-apak lai sanggup? Pemuda remaja sanggup? Abang-abang ambo di Dilo sanggup? Dan ndak sanggup. Salamo ko bawirid iko ti meja nan paliang godang bautok den, Pak. Memang aneh Masajid Istiqomah ko memang lah, ya. Iyolah, mokasihnyo di ancaknyo doh, Pak. Nyo bialah kaciak tapi lai laku, kan itu kan. Apo guno gudang pi ndak baguno tu kan. Nyo godang pi ndak baguno, ndak ado tu. Baso Arab awak, baso Inggris, atau baso Indonesia, atau baso kampuang? Ha? Iko tu kadang-kadang amak ayah, saya heran juga. Awak urang Indonesia, dilayani baso Indonesia ndak amuah, buek baso Jawa ndak jo amuah. Di kampuang Jawa sandiri, wak tawarkan baso Jawa, enggak, ni baso kampuang ni, yo. Ha, kiro Pak D tu nyeleo je baso awak Pak D tu, Pak. Oke, iko mikrofon ko kurang setel ko. Kalau bisa, basnyo itu dikocokkan duo garis, ciek, duo. Ah, volume tambah sagaris, ciek. Ah, supayo lomak ko kuat dongongnyo pado suaro leh. Kalau yang pandai, apo namo ko? Yang pandai mekanik. Baik, amak ayah, rekan pemuda, remaja, awak tuko-tuko pikian ajo nyo, ndak mambaik ilmu tu, tuko-tuko pikian. Untuak kekini-kinian ko, amak ayah, pemuda, remaja, apo yang harus awak pertahankan, Ustaz? Jawab amak ayah, yang harus kito perkuat partamo sakali adolah iman. Iman, Pak. Kalau iman awak loyo, pasti awak gugur. Kalau iman awak namonyo lemah, pasti tumbang. Dulu ayah-ayah, datuak-datuak ambo ko yang mantes inyo, yang mangganggu imannyo ndak banyak doh. Paliang-paliangnyo radio. Tantu radionyo. Radio atau radio? Ha? Radio. Ah, radio tu nyo mangganggu inyo. Sudah itu, bawa pado datuak awak, rombongan amak ayah, itu TV itam putiah. Tu ndak mangganggu. Kalau awak ko tidak. Ado TV, ado parabola, ado, apo namonyo ko? CD, ado Android, di mano ja awak bisa masuak siaran. Apo juo awak dak nio, bisa masuak siaran. Itu sasodo mamakan dan manggigik iman awak. Samantaro iman itu tidak tampak, tapi terasa. Buliah tagaknyo pakai tu, ah? Ibo urang nengok amak-amak den, tabaitu je nengok urang tabalakang. Ah, buliah abang-abang nan tajauah tu kan, ndak nampak, bialah tagak den. Ah. Nyo usah-usah dah contoh tu, bialah nyo abi asal lai urang sonang itu. Bialah nyo abi asal lai urang sonang. Lai jolehnyo amak ayah, ndak? Ndak joleh doh. Ha, baterai habis ko. Alun mulai lai baterai lah habis. Maaf bang, habis baterai. Nah, nan kacik jo jadi. Lah, akhirnyo nan kacik jo jadi. Metnyo kacik, meja kacik, urang kacik jo. Iko amak ayah indak dipakai untuak berdakwah, iko dipakai hanyo untuak imam dan interaktif. Makonyo malam iko amak ayah, ambo diundang oleh kandidat awak kini kan sedang bosawak, mangadu argumen di RTV. Ah, datanglah cek leh. Halo. Pakai sodo. Ah, pakai sodo. Jadi, malam ko ambo diundang oleh RTV dalam debat kandidat Kabupaten Kuansing di RTV. Ah, yang kaduo, ado ustaz ambo batang maninggal di Pakanbaru, malam ko malam katigo. Adek rindu ka masyarakat jamaah Masajid Istiqomah, ndak ado saciak juo dikabulkan, komai sajo jadi itu tu doh. Ah, tibo siko disuguhkan lo dek panitia ado lauak panggang deh mah. Kok nawa beko mulang baliak. Oke. Iman tu ndak tampak doh amak ayah, ndak nampak tapi taraso. Mano contoh, Ustaz? Ada seorang perempuan yang kuat imannyo banamo Masito. Amak lai tantu doh, Mak, Masito? Ui, lai tantu Masito? Lai pernah tasuo Masito tu? Masito iduik di rumah Fir'aun. Inyo pambantu Fir'aun. Malahan inyo iduik di dalam rumah Fir'aun. Tapi Masito ndak maikuik Fir'aun doh. Ayah-ayah pernah nengok Fir'aun? Amak-amak lai pernah nengok Fir'aun? Nengok gambar Fir'aun? Nengok urang puangai cando Fir'aun? Lai ado di rumah? Nah, jadi Masito sampai-sampai nyo jatuah dek nyo sikek, "Astagfirullah." Tadanga dek Fir'aun, "Masito?" "Iyo." "Ado Tuhan salain pado den?" "Iyo." "Siapa?" "Allah." Ah, merah mukonyo Fir'aun. "Masito, kau den bunuah, bunuahlah." Dipanggil prajurit. "Hei, prajurit, come in." Jadi Fir'aun tu lah pandai bahaso Inggris, Pak. Ndak awak lah pandai, Fir'aun pandai bahaso Inggris. Cerdas Fir'aun tu. Jadi iyolah. "Kamai." "Ada apa, Tuan?" "Bao kamai kanca godang, masakkan ayu ka dalam, buek minyak, dibuek api bawah sampai mandidih." "Siap, Tuan." Kono nok ja ayah-ayah dulu yo tanyo amak-amak. Amak-amak lai tantu doh, Mak, kancanyo? Kuali? Apo bezo kuali dengan kanca? Oh, kanca godang, kuali lengongan dek Pak Camat denyo, ya. Yang kanca tu, Mak, indak batalingo doh. Yang kuali batali. Ah, jan tacodiak-codiak jo suak ndak. Kok tibo perlombaan tu, Pak Camat, lah gugur pulang je lah. Lah baun kuali je lah, ndak tontu dek ado bezo tu. Dek lupo. Bamasak. Tapi kanca urang Mesir itu dengan awak ndak samo godang doh. Kalau kanca wang siko, itu hanyo kabau bujang masuak ka dalam. Apo nu tu? Kalau kanca Mesir, ndak. Contoh, di Padang Arafah musim haji, satu muasasah mamaliaro umat sabanyak 4.500. Ciek kanca adonyo. Cubo bayangkan, masak concang gulai goncang dagiang, aso ciek kanca adonyo. Yang kan dibayia 4.500. Kampuang awak ko lai ado 4.500? Sakampuang ko. Ha, sakampuang ko aso ciek kanca adonyo. Cono itu dek godang. Dan nan tengok di Padang Arafah tu kancanyo tu 3 meter labiah pangacau wo. Labiah pado gala sompan leh. Nah, mendidih. Bagaimana Mak Sito? Kamu akan saya masukkan ke dalam. Silakan. Laki kau dah masuk ke dalam, silakan. Anak kau dah masuk ke dalam, silakan. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Indak den kan takuik doh. Allah bersama kami. Ah, dia masuk laki ke dalam, merendam. Batukau jangek ko sakali. Bang mangalokak jangek. Antu mangalokak dong sikonyo, Pak. Apo bahaso siko mangalokak tu? Hah? Mangalupe, bagus. Tu bahaso-bahaso awak komo tu. Anak-anak kini nah tu deh dah. Saminta, bawa kamari cibuak tu, nah, apo cibuak tu, Mak? Nah tu. Makonyo disabuik doang den ko ustaz komuanyo, nan komo-komo ajo sabuiknyo. Oke, niniak-niniak awak lah rindu bahaso komo tu. Nah, jadi bamasuaklah anak ka dalam, bagaimana Mak Sito? Silakan. Masuaklah anak, merenggut nyawa. Sampai dimasuakkan pulo Mak Sito. Habis. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Isa, sampai Nabi Muhammad. Bapo ratusan tahun jauah tu. Katiko Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, "Subhanallazi asra bi abdihi laila." Sakajang. Yakadul barqu, sacapek kilat Nabi Muhammad itu. Tabaun dek inyo tu ha, dari bawah semerbak. Batanyo Rasul, "Ya Jibril, iyo, apo nan aun tadi? Tacium dek ang?" "Iyo, di bawah tu tadi awak lewat di pusaro Mak Sito." "Oh, bapo lamo ratusan tahun aun kubunyo Mak Sito tu, Mak Ayah?" Awak mati isuak lai aun kubua awaknyo. Hei. Lai kan aun kubua awak. Hah? Oh. Ambo antahlah, ambo yakin lah. Pagi awak maninggal, nah, sore baru dikuburkan. Banyak itu urang. Kenapa? Iman. Siapa lagi, Ustaz? Bilal bin Rabah. Itu di maso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal bin Abi Rabah itu urangnyo suku apa? Urangnyo suku Arab Badui, itam. Batua-batua itam, Pak. Urang Arab tu, Arab Badui tu batua-batua itam. Inyo alun maninggal lai lah tadanga dek Rasulullah tarompanyo bajalan dalam sarugo. Apo keimanannyo? Sampai diseret. Siko diseret dah apo baso tu? Apo baso? Ah, dielo. Dielo dek Abu Lahab jo Abu Jahil. Dek apo dielo? "Hei Bilal, ang mangikuti Muhammad?" "Iyo." "Ang ndak manyombah Tuhan awak lai?" "Tidak, itu bukan Tuhan. Lata, Hubal, lah Uzza, ndak Tuhan. Ahad, Ahad. Allah." Dihelo lah dek Abu Lahab jo Abu Jahil. Songsang di tangah, apo, tangah padang pasir tandus. Diimpik dodo jo batu godang. Ndak batu cano awak siko doh. Batu siko kadang-kadang labiah-labiah gadang tumbuak lah istilahnyo kan. Ha, duo ko kapal ko. Itu ndak, batu godang memang godang. Baimpik ka dado Bilal bin Rabah. 3 ari 3 malam, Amak Ayah, jan kan makan leh, satitiak aia ndak masuak siko doh. Ah, namun lidahnyo Ahad, Ahad. Allah itu satu. Condo itu imannyo Bilal bin Rabah. Ah, kini wak bao ka diri awak, sajauah mano bau iman awak? Kalau amak-amak awak kamu, ah, kuat iman ayah, kuat imannyo. Bao dek ayah awak ka dalam hutan balantara, ah, situnyo, apo namo ko, bukak ladang, ah, tinggal amak, perbekalan ndak ado, tinggal amak dalam hutan balantara. Amak sorang je nyo ayah, apo namo ko, manjamu padi di kampuang. Amak ari malam-malam tu, ndak ado mambantu doh, kolam ajo. Ah, kalau beko amak agak takuik, makalua suaro dinyo. Hu! Jawek doang sitan kalau tando ado urang. Hu, hu. Contoh itu, isuak datang ayah awak. Alai aman jo kau, aman jo nyo, Bang. Ndak ado apo-apo, biasolah bunyi-bunyi ketek biasonyo. Padahal kondiak di bawah susuduang main domino, Pak. Contoh itu hebatnyo iman amak awak ko muah manggodangkan awak. Pi amak-amak kini jan dibaco pulo leh. Awak duduak di muko mati lampunyo di dalam, amak makiau tu. "Bang, copek, Bang, copek!" Nyo ndeh. Nyo kok sampai bini nyo contoh dah lopen yo sorang. Jadi, amak ayah, iman awak. Iman tu buktinyo bagaimano, Ustaz? Dibuek amal ibadat. Tando awak baiman, kojoan amal ibadat. Mako Bilal bin Rabah, anak muda, disuruah dek Rasulullah azan. Mako kok dapek di kampuang awak ko, ha, di mano jo masajik masurau, carilah urang yang sangek orang untuak obang. Lian tu sangek inyo. Orang, sangek orang untuaknyo kan. Makonyo Bilal kalau azan nyo amak ayah, kalau ndak ado di Bukik Marwah, kalau ndak di ateh atok. Sampai dalam sejarahnyo tu, sampai suaro Bilal itu di Jamarat, 4 kilo satangah, tadanga tu. Ah, kok ndak dia azan di kampuang-kampuang nan tuo-tuo? Allah, Allah Akbar. Allah, Allah Akbar. Kato amak-amak ko, "Lah obang wang?" "Entahlah. Indak tadanga." "Ndak ado doh." Biaso lai nyo, lai juo ka ketek. Tibo hayya 'alas shalah tu, ha, masuak gigi partamo tu, ha. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Tibo hayya 'alal falah, masuak gigi nan kaduo. Hayya 'alal falah. Cubo yang mudo-mudo cano iko, cano abang-abang ambo di lua azan. Hei, apolah nan bujang, suara bagus, awak ganteng, suara iramanyo bagus, banyak anak gadih datang, cak yakinlah. Yakinlah. Kini kanapo nan tuo-tuo je nyo, mikek balam jo balam, jo mikek punai jo punai. Kan iyo tu yo. Ha, imam kadang-kadang, "Allahu Akbar," nyo deh. Cubo anak mudo azan, Allah. Mandanga cano itu, anak gadih mulai batanyo tu, "Mak, mak, sapo bang tu, Mak?" "Entahlah kau sakali kau pulang ngan den." Ha. Yang anak gadih mulai, "Borang pai, Mak," ni, ha. Lah mintak pai tu, ah. Beko yang imam yang mudo pulo, suaro rancak, hapalannyo bagus, larom lagu dan iramanyo mantap. Usalli fardal maghribi, usalli fardal isya. Allahu Akbar. Makmum balakang, "Allahu Akbar." Anak gadih manggawik-gawik ati di balakang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum jawab, "Amin." Anak gadih indak tahan dek inyo lai nak manunggu anak bujang rancak tu. Bapo dalam ati, langsuang dijawab, "Abang sayang." Cubo. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," kata imam. Zikir, tutup madoa. Anak gadih balakang, apo dalam ati? "Awas abang, den tunggu ko, den tunggu, den tunggu," ni, ha. Urang abih pulang, kalu imam siko, anak gadih malinteh, tibo di suduik baru anak gadih, "Bang, sapo namo abang, Bang?" ni, ha. Hai bro, kalau awak sapo anak gadih tu goyangnyo tu, ah, tu tando awak punyo tu. Tapi kalau awak sapo, "Alo dek, apang diang," ni, jan ulang je leh. Itu namonyo lagak barat, abih saluang awak buruak, ndak tantu diuntuang, ah, tu je tu. Ado urang buruak dah kadang awak sapo yo sombong leh tu. Dan dulu pernah ado wirid di Mall SKA 3 tahun. Mulai jam 7 sampai jam 8. Yang ancak-ancak tu biaso je nyo, cu. Ah, sopan tu nyo. Nan buruak-buruak tangguang ko nyo. Indak di siko doh, tadi dakek yang tampek wirid dulu. Kalau siko maraso parah pado itu leh. Nah, contoh itu, buktikan iman, amal ibadat. Kalau yang mudo cando iko, masya Allah. Hei, mohon maaf, ambo bukan mambangga-bangga mereka, tidak, tapi kenyataan. Bulan yang lalu ambo bawirid suatu tampek. Ado anak mudo baduo, kembar, baduo, duo adiak. Inyo bertekad mambuek masajik baduo untuak masyarakat. Cando itu, sudah, Pak, godang pado ko masajik. Kalau ndak salah, godang pado iko. Cantik. Manitiak aia mato masyarakat, tamasuak Pak Lurah katiko tu hadir. Manitiak aia mato, perjuangan anak muda, baduo adiak. Inyo ndak tasakola, inyo ndak tamat istilahnyo SMA, ndak tamat. Tamat SD ndak amuah sakola lai. Tapi begitu inyo lah manjadi pemuda, bertekad mambuek masajik, baduonyo, Pak, duo adiak aja nyo. Pinjam piti, bayia piti, pinjam ameh, bayia juo ameh. Kalau ndak ado tukang, inyo mambuek. Cando itu yang bukti amal yang soleh itu. Ah, itu nan ditanam. Awak kini apo baun awak tanam? Cubo. Apo baun awak tanam? Sawit. Alah maambiak awak buah sawit, ndak lah amuah basadakah tu. Kadang-kadang urang awak cando tu, sumayang ndak amuah, ka masajik ndak amuah, untuak anak yatim ndak amuah, gotong royong ndak ado, rapat ndak amuah, baundiang ndak datang. Mati nak masuak sarugo lai, waduh tu. Siko ado cando itu tu, ndak? Nah, jadi bukti iman, buek amal yang baik. Mano contoh, Ustaz? Awak yang laki ko, bolah bini sumayang, yo sonang lomak umah tanggo tu. Mako resep iduik umah tanggo, partamo sakali, laki jo bini samo-samo sumayang. Bini sumayang, laki sumayang. Nan tengok akak-akak amak-amak di lakang deh. Cubolah tengok wajah jo, la ilaha illallah. Ibo dah nengok, eh, Pak. Cubo tengok Pak Camat ni, la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapek laki je, cano. Bu, Bu, ibu kalau lai dapek laki nan amuah sumayang, sonang ati atau ndak? Kalau laki ndak amuah sumayang, ndak sakik ati atau ndak? Cawaikan ajo, Bu. Kok adolah hak wang tino mancawai wang jantan tu jalan godang no, masya Allah. Sabanyak-banyak lah wang jantan gilo. Nan bakojo wang tino, yang masak wang tino, yang balanjo wang tino, mancuci kain, nan manggosok, maantau anak sakolah, manjapuik anak sakolah, laki mangangkang nyo. Kini buktikan, dan laki wajib dan mambawa bini sumayang berjamaah. Oh, ka masajik jadi, musola jadi, dumah jadi. Dan yakin nan sasodo awak nan datang ko, bia di lu, bia dalam, pandai ngaji Al-Quran, sodo nak do ni ndak pandai do. Iyo tu ndak? Masalahnyo ancak atau indak ancak, ya biasolah cando jari limo ko ha. Nan paliang tinggi, berarti paliang bagus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Paliang bagus. Adolah bawah ketek. A'udzubillah. Adolah bawah ketek. A'udzu. Adolah paliang bawah ko. Ha'udzu. Ado paliang bawah. Ha'u. Ha'u. Ha. Ya, a'udzubillah limo kali batuo. Nan ka pandai, pandai. Cubo abang ambo, uwo ambo, kakak ambo, bonyo sumayang. Oh, masalah bagus atau indak bagus, beko dietong. Latihanlah dulu. Urang magaib azan masajik, "La ilaha illallah." Awak mulai masuak kamar, "Usolli, usolli, usolli." Kalau urang latihan kan banyak gaya deh, cuy, ya. Ha, tu lapas tu, "Allahu Akbar." Baco doa iftitah. Salamo ko basolat, ndak baco, ndak bajaharkan. Ah, kini jaharkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kalau cando itulah, abang ko jadi imam, bini tadanga dari sumur. "Yong, yo, Mak, sapo sumayang tu?" "Ayah bunyi." "Mano sumayang?" "Tu dalam kamar." Bacopek-copek bini masuak pinggan. Lah, itulah sudah bini masuak pinggan, dibukak pintu kamar. Tengok dek laki sadang sumayang. Apo nan laki? "Siratal lazi." Kalau cando tu nan laki bini, kalu suaro asli. Tutuik muncuang. Uhu, ni. Jadi, amak ayah, bialah laki cando itu dulu latihan, ndak apo juo doh. Isuak babuko di rumah mintuo ndak leh, baundau-undau juo leh. Ah, abang je lah jadi imamnyo. Wah, ang je lah, ang sekolah pesantren. Ah, ngaji lah, angan lah biar tuo. Batulak-tulak. Ndak ado nan namuah jadi imam. Akhirnyo kato mintuo, alah sumbayang sasaurang je lah, lin. Jangan terjadi kayak begitu. Mulai hari ini, buktikan iman. Saya akan berangkat ke masjid solat berjamaah. Pokoknya tigo kali dalam sahari, magrib, isya, subuh, den ka masajik solat berjamaah. Oh, kok duduak-duduak kadai-kadai, duduaklah. Duduak di papangguang, silakan. Duduak di balai-balai, silakan. Ndak apo nyo, tibo sumbayang, bangkek ka masajik dulu. Ambiak wakatu 10 minik, 15 minik, sumbayang. Sudah tu nak duduak kadai baliak mancawa, silakan. Nyo itu ti untuak awak. Apo awak barani maninggakan sumayang? Bapo loweh sawit awak untuak mambayua sumayang itu? Bapo banyak deposito piti awak untuak mangganti sumayang itu? Indak kan tabayua doh, indak kan taganti doh. Iyo tu ndak? Oke, amak ayah. Tu satu, ndak banyak-banyak uraian. Yang kaduo, resep apo yang kan awak harus pertahankan kini, Ustaz? Yang harus awak lakukan, Ustaz? Yaitu memperkuat kebersamaan. Kini ko pemuda remaja, amak ayah, sajak mulai Balando maadu domba awak, kalau Balando masuak Jopang, baiyo-iyo, labiah parah pado itu. Diadu domba, nan manembak urang awak, awak juo, nan mambunuah urang awak, awak juo. Iyo tu ndak? Tibo pulo G30 S PKI, yang mambunuah urang awak, awak juo. Iyo tu ndak? Tibo pulo yang sabuik dengan reformasi, banyak pemuda dan mahasiswa awak maninggal. Bia di Jawa, bia di Sumatera, banyak, bia di Kalimantan. Awak juo bau. Sampai kini diadu tentara dengan tentara, diadu pemerintah dengan rakyat jelata, diadu awak dengan awak, segala macam. Iko awak urang golak, awak nan cacondo. Kini tidak. Awak harus kompak. Barisan niniak mamak diatur bagaimano anak punakan elok. Siapo jo anak kepunakan ditunjuak aja. Apo yang paralu dek niniak mamak? Anak punakan berakhlak yang mulia. Sabab niniak mamak tu, inyo niniak mamak, iyo juo alim ulama, iyo juo kapalo suku, iyo juo. Oh, awak ustaz, bapo caro manyonangkan umat? Diaja umat iko bagaimanonyo suci, zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan. Oh, awak ayah, bapo caro ayah batanggung jawab ka bini jo anak-anak. Bapo caro anak awak berakhlak, bini awak manyayangi awak. Ka siko lai sayang kek laki sadonyo, Mak, yo. Awak-awak laki-laki ko, mak, apak-apak, abang-abang ambo, dek buruak awak, dek itam, dek koliang awak mosiak, dek bini ko, tu ko, Pak. Jadi, cocondo awak nan jantan ko, dek urang umah tu, yo. Dapek-dapek piti babaik inyo, dapek-dapek piti babaik inyo. Mintak awak haram dapek lai. Cubo tengok Siti Khadijah. Baponyo ka Rasulullah, "Bang, bang, bang, ya Rasul, ah, ko cincin den, ambiak lah, ambiak lah, jua lah. Ah, jadilah untuak balajar jo sahabat, apo nan paralu." "Ya Rasul, ko golang den ko, ha, jadilah untuak bangun masajik, bangun ka masajik, atau sakolah ti tabangkalai, bangun, jadikanlah. Ya Rasul, ko ha duku den, tu ado lai ome den apo, samangkuak kociak, jualah sado, boli kek pona, boli kek padang, apo padang, boli kek unto untuak baparang, bueklah ya Rasul." Condo itu Siti Khadijah sayang. Kalau Siti Khadijah kini, jan sobuik lo lai cu. Ha. Jan ka mintak lai, minjam haram dapek. Pinjam den kau, indak. Den ganti, nyo masak, iyo abang minjam ndak buliah, indak. Tu iyo dek kau buek modal, buek kandang ayam, isuak batolua ayam den ganti isuak. Indak. Payah dek kau, iyo sakik ati den ni. Ha. Tu Siti Khadijah tu, Pak. Siti Khadijah kini. Nyo pi lain lo nyo, Mak, yo, Muhammad kini minjam je pandainyo. Bayu ndak amuah dek iyo tu ndak. Umah lah bagadai, Honda lah bagadai, motor lah bagadai, SK lah bagadai. Aku awak lah kan digadai deh. Ayo indak deh, Mak, yo. Nyo lain lo Muhammad kini ndak amuah mancari doh, cu. Tu masalahnyo. Makan ndak lomak, sumbayang ndak amuah, lolok baiyo-iyo. Piti mintak ka bini, la ilaha illallah. Kalau dulu ado lagunyo antah Uwo Surya Abdullah, antah ya Acu Yasir tu. Ado lagu Acu dulu zaman-zaman saitu, zaman komuak. Bongak indak dek bongak, dikoton gilo inyo ndak gilo, tulang usuaknyo nan panjang, omo manjilek silado maco. Ah, tu je lagu tu. Kojo ndak amuah, makan ndak lomak, lolok, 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 ndeh. Nah, bapo je tadi dah sabuik lai, ibo dah nengok ka akak-akak dah nan deh. Kok buliah lah mancari urang jantan, entahlah. Tabedo awak, tabedo. Nah, makonyo bapo caro, Ustaz? Mako laki bini sumayang, laki sumayang, bini sumayang. Cubo tengok, Nabi Muhammad panyayang kek bini, mambuek contoh kek awak. Pulang Rasulullah dari masajik lauik malam. Siti Khadijah nunggu-nunggu. Ndak juo tibo Rasul, ndak tibo Rasul. Akhirnyo talolok Siti Khadijah dek lah lamo manunggu. Bau talolok Siti Khadijah, Rasulullah datang. Diketok pintu. "Assalamualaikum." Ndak ado jawaban. Ulang lo baliak. "Assalamualaikum." Ndak ado. Sampai tigo kali dibontang dek Rasulullah sorban di dilu, alolok Rasulullah di dilu. Contoh itu, demi manjago bini jan takojuik. Supayo bahagia rumah tangga. Contoh itu mangikat rasa itu, Pak, rasa. Ah, tajago Siti Khadijah. "Eh, aneh lo kinian takonang." "Oh iyo, malam tadi di masajiknyo." Ah, nyo buka pintu, langsuang Rasulullah jago. Nyo Nabi Muhammad tu lolok ndak contoh awak doh. Rasulullah tu mato tapiciang, oti jago. Jadi apo ye nan apo tu jontu dek nyo. Awak ndak sosodo pai kali. Nah, kalau awak pulang ka masajik, bini lah manunggu awak. Lah lauik aia, ndak juo datang, ndak juo datang, ndak juo datang. Akhirnyo bini talolok, ah, pulang awak tang jalan tu ni, ah, awak ketok pintu. Partamo je eloknyo, "Hei, kau, kau, buka, buka." Ndak buka dek bini, naiak tensi. Tu awak tu. Naiak tensi. Abah kucau, "Oi, mati!" Ni. Indak juo doh, abah hantam pintu tu. "Oi, buka!" Kalau lah lauik malam cano tu, awak pulang cu, bini ndeh takojuik, ndak samparono koin tu leh. Cano apo, Ustaz? Kito tengok siko. Nan buek contoh. Yo nampak, yo ngaroti awak kan? Ha, oke. Ah, cano ko te bini jago tu. Ndak bakobek kain dah leh cu. Mun tarogak cano anan abuak bagabang-gabang tu leh. Ha, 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 ha. Ndeh mak, bapoto lo dah cu. Iko tu di ndak tahan doh cu, iko tu ndak tahan doh, ha. Tolong digarai nan saurang ko kete. Bialah, bialah, ngopo ninyo lah sonang ati, bialah. Ha, ha, nyo cano tu tio. Sonang nengok urang susah. Ah, cano ko te bini awak. Abuak gabang-gabang, jago, takojuik, awak emosional. Capek buka pintu. Tu iyo di bang, kajap tunggulah dulu. Nyo ta mano, Bang? Indak kau ngarati, bautak kau nyo di ma. Awak lah takojuik, kanai tonjok leh, la ilaha illallah. Hanyo pulang Muhammad kini ndak lo tamasojik doh, cu. Tamano tio, tigo jarak dari umah dinyo. Ko umah awak, ciek, duo, tigo. Ah, situ, tang situ tio. Loweh meja budak kolek, apo kojo? Ah. Inyo lomak-lomak main domino, main minum teh tolu, mak, awak takantuak di umah, tibo di umah, bongi-bongi ditonjok lah awak leh lai. Ah, bilo awak kan sonang iduik tu, cubo. Bini lah kanai tonjok cano tu, pungguang ado ka awak tu leh. Lian tu pungguang ado ka awak nyo, ndak nyilau mak nyo lalok jawab kamar, pisah kamar. Ha, jadi cubo, Masya Allah. Jadi, kuatkan rasa itu awak laki bini dulu. Ojo masyarakat akur. Mako Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatukan umat. Baumur 30 tahun, Rasulullah itu menyatukan umat. Iko dianggap Tiongkok ompek ko Ka'bah. Banjir datang, Hajar Aswad bageser, suku di Mokah itu bantah-bantah. Pimpinan waktu itu Abu Lahab, Abu Jahil. Kato suku suduik ko, "Hei, hei, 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 hei. Kalian jan kalian ka cubo pogang Hajar Aswad. Kami nan ka malatak ka tampek. Apo alasan kalian? Kami partamo sakali di Ummul Qura datang ka siko, suku kami." "Oh, baitu?" "Iyo." Ah, barangak lo suduik tu. "Hehe, Tuan. Batua kalian partamo, tapi kalian ndak mamandang kek kami deh. Kami nan baagak siko, siapo nan dakek siko?" "Ha? Oh, baitu?" "Iyo." Ah, barangak lo situ. "Hehe, Tuan, batua kalian partamo, kalian nan baagak, tapi kalian baagak jo terhormat suku kami." "Ha, iyo pulo." Ah, barangak lo suduik ko. "Hei, hei, hei, hei. Jan kalian basatogang, pandang kami. Memang kalian partamo, kalian baagak, kalian yang berkuat, apo, yang terhormat. Tapi suku nan banyak di kampuang ko kami, kami malotakkan." Akhirnyo Abu Lahab, Abu Jahil ndak tahan. Ah, diimbau Rasulullah, "Hai Muhammad." Indak kan banabi doh, nyo musuah. "Hai Muhammad." "Ada apa, Tuan?" "Kemen." Kironyo Abu Lahab ko pandai jo bahaso Inggris, cu. "Apa, Tuan?" "Iko, iko, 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 ho, aman." Diambiak dek Rasulullah sorban yang suduik ompek, amak ayah. Diambiak sorban suduik ompek ko, dibontang dek Rasulullah. Ha, diimbau kapalo suku siko. "Sapo ko? Ko apo suku?" "Cowok." "Oh, cowok. Pak De, engken, engken, Pak De. Pegang den kuat-kuat, ge, ge, ge." Ha, pegang dek Pak De. "Tu suduik tu dari mano?" Tengok wajah. "Oh, Medan itu kiranya. Ucok, sini kau. Pegang kuat-kuat. Ngerti kau? Jangan kau lepas. Ngerti kau? Bereslah, Bang." Ha, pegang lah dia Medan. "Suduik tu mano?" Oh, tengok wajahnyo Sumatera Barat namo. "Ah, tu marigi, siko sabanta. Pacian ko elok-elok di. Jan sampai lapeh, malu samo ponakan di, di." Ah, lah pegang pulo. "Siko suduik ko dari mano?" Tengok wajahnyo Malayu. "Oh, Malayu. Pakcik, sini kejap. Pegang ni, ni, pegang ni kuat-kuat. Betul, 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 betul." Ah. Jadi, diangkek samo-samo. Iko yang disabuik dek urang tuo awak. Nabi Muhammad tu orang bijak. Orang bijak tu bagaimana, Ustaz? Ndak ubah contoh, ambiak obuak dalam topuang. Obuak indak putuih, topuang indak baserak. Iko te nan diaja dek Rasulullah tu bijak. Tidak berdasarkan umur, tidak berdasarkan pangkat, tidak berdasarkan jabatan. Jadi awak nan dalam iko, mungkin umua awak lah godang. Contoh den lah S1, S2, S3. Mungkin ado anak tu baru SMP sekolah, tapi lebih bijak mangambiak keputusan dari awak. Ambiak contoh itu, amak ayah. Iko kadang-kadang urang kampuang ko lain pulo. "Tuak, tuak, tuak." Indak contoh tu urang tu, tuak contoh ko, buek urang ko, contoh ko, contoh ko. Ha, jan deh yang lo ngaja dulu, makan korak pado ang lai. Ha. Ha, ko datuak-datuak tongkau namo ko. Di kampuang den banyak tu contoh itu. Siko kan ado juo. Iyo tu ndak? Jan ditahankan sontiong awak. Iko malam iko, ha, amak dan ayah di lu dalam atau banyak, masya Allah, keluarga awak sodo. Yang mungkin banyak pahalo, mungkin tah pak imam, tah ketua yayasan, tah ketua masajik. Mungkin labiah banyak pahalonyo, mungkin amak-amak, mungkin labiah pemuda remaja yang mambuek, apo namonyo ko, baliho dan sagalo macam, atau mungkin nan togak, acuran togak di lu tanah dakek kamar WC lo, nah, cubo ya. Yang penting ibadat itu ya. Ah, tu. Contoh itu, Mak. Artinyo apo? Jan diremehkan urang lain. Amak-amak ko banyak ahli, tapi jan diceremeh apo kan, jan dianggap urang lain tak bermakna. Amak-amak ko sodo urang cadiak-cadiak, urang pandai. Ado yang ahli apo namonyo ko, jahit-manjahit. Ado yang ahli merangkai bunga. Ado amak-amak ko yang ahli bikin kue. Ado juo amak-amak ko yang ahli makan kue. Ado juo tu, Pak. Sajak tibo kue dah tadi losap, ndak ado ampun tu, Pak. Bialah ndak apo jo doh, apo guno dibuek, apo guno diboli, ndak dimakan. Iyo tu ndak? Eh, den kan urang kampuang den ko yo. Ambo raso amak-amak ayah cu den ko urang kampuang juo ko muanyo. Cuma kini gaya kota. Dulu amak awak mambuek tumbuah kawa, mambuek kue. Awak duduak batigo baradiak situ. Yang baduo onok-onok ajo. Yang awak umpamonyo tukang makan, masak-masak losap, masak-masak losap. Akhirnyo amak, "Hoi! Banti, banti, banti. Beko lah masak baru makan. Beko lah banti. Beko makan." Onoknyo, Pak. Tu beko lah masak, ah, makanlah nak, makanlah. Ndak. Tadi itu bongi amak tadinyo alun masak, beko lah masak, makanlah makan. Indak. Dek apo anak ndak amuah makan kue tu doh? Lah luko ati, iyo tu ndak? Luko ati, akhir ampek ari limo ari ndak elok lai tu kue ko campan balakang. Suruah makan di ayam. Ayam pun ndak amuah makan lai cu, lah luko juo ati cu. Lai ngarati nyo. Jadi awak contoh itu jan dianggap urang tak baguno. Iko amak ayah masojik, ado yang ahli masang kunsen, ado yang ahli pasang keramik, ado yang ahli pasang elektronik, ado yang ahli pasang batu bata, ado yang ahli macam-macam. Sasodo awak paguno, kanapo urang lain awak remehkan? Mako Nabi Muhammad supayo misalnyo barubah Jazirah Arab hanyo dalam waktu 23 tahun. 13 tahun barado di Mokah, diajak ndak amuah, disabuik ndak amuah, pokok ndak ado amuah. 10 tahun labiah kurang di Madinah, barubah Jazirah Arab. Dek apo doh, Ustaz? Nabi Muhammad mambuek kebersamaan. Bakawan Nabi Muhammad. Siapo kawannyo? Jo urang tuo-tuo diajak bakawan. Urang tuo-tuo tompek batanyo, tompek babarito. Sejarah iduik ado di urang kampuang. Apo ko namo masajik Istiqomah, urang tuo-tuo nan tantu. Kampuang awak iko, apo se namo, Pak Wali? Ha? Koto Baru tu kecamatan ndak? Kampuang kocik awak ko apo namo? Desa Koto Baru. Pasti urang tuo-tuo awak tantu sejarah. Mako zaman dulu ndak ado bauwok-uwok, ndak ado bantah-bantah. Sababnyo urang kampuang awak batanyo ka Pak Wali. Pak Wali tu urang tuo zaman saito. Tantu sejarah iduik. Iko tanah ko si anu nan punyo ko, Yong. Iko tanah ko si anu nan punyo ko. Ah, situ bateh sungai tu. Itu ado kayu gagak dulu kami bataduah situ. Kojo kami dek ulek tacobu kami sok bandau ni. Ha. Itu urang tuo-tuo sejarah. Mako kini banyak desa-desa bacokak, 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 bacokak. Kanapo nyo ndak batanyo ka urang tuo mano bateh desa tu doh? Malah urang mudo ado desa kini, dijua tanah desa tu, bauwok-uwok leh. Indak siko doh di kampuang Dayan. Yang iyo, iyo jo, nan indak. Hah? Nan indak iyo juo ni yo. Oke. Jadi, baparalu bakawan jo urang tuo, mintak sipat, mintak pandapek. Urang tuo tu untuak je nan condo itunyo, ilmunyo banyak, pangalaman iduiknyo banyak, hormati urang tuo tu. Makonyo Rasulullah wakatu lahir itu disorakan, dipasau, disusukan ka urang lain. Siapo yang amuah Rasul itu? Kapado Halimatus Sa'diyah, urang tuo. Makonyo hormati urang tuo awak. Yang kaduo, Rasulullah bersahabat dengan urang bagak. Bagak secara hukum, bagak secara ekonomi, bagak secara bertindak, diwakili oleh Umar bin Khattab. Lah diajau sakali ndak jo amuah, lah disabuik ndak jo amuah, lah diingekkan ndak jo amuah. Rasul imbau, "Umar!" "Labbaik ya Rasul." "Itu nan saurang tu kodok nan sabuik ang ndak jo baubah, bawa ka balakang tu kajap ang." "Aman ya Rasul," nyo. Ha. Dibawa dek Umar bin Khattab ka balakang, "Ndak iko tiang." Atau itu ja curuh kalu lai, ha. Jadi artinyo urang bauwok-uwok di tangah kampuang, diajau sagalo macam ndak amuah, bo yang ka berwajib. Jan awak maambiak tindakan, bo ka berwajib. Ado niniak mamak tombang bai nasehat. Tapi kalau niniak mamak, "Yong, Yong, yo, ko sapo ko?" "Si anu tuo iko ti maliang ayam tadi ko, cayak di urang kanai tangan, untuang kami salamatkan. Ah, ko kini kami sorah ka datuak." "Sapo namo ang, Yong?" "Si anu." "Omak ang?" "Si anu." "Oyak ang?" "Si anu." "Tu suku ang itu doh?" "Ho oh." "Ah, jadi waang ndak keren badatuak doh. Dan ndak niniak mamak, niniak mamak ang si anu." Kalau ado niniak mamak cando tu, tu lo niniak mamak namo tu leh. Tu kapalo suku baru tu. Kalau niniak mamak tu cando apo tu, Ustaz? Niniak mamak itu amak ayah, buah kaluku, buah balimbiang, anak dipangku, kapunakan dibimbiang. Ateh namo urang kampuang, sukunyo apo, onak siapo, itu adalah punakan dari niniak mamak. Itu yang disebut dengan bijak itu. Lai jelas? Lai paham? Nabi Muhammad bersahabat dengan orang pandai tulis baca. Supayo maju kampuang awak ko pandai tulis baco. Pitih masuak desa barapo, balanjonyo barapo, sisonyo barapo, masojik ari bulan puaso masuak pitih barapo? 13 juta, pagi ari rayo 12 juta, jumlahnyo 25 juta. 2 minggu sudah tu tanyo dek anak muda, "Tok, Tok, mano pitih masojik patang, Tok?" "Ah, jan tanyo lo tu, ndak urusan waang doh," nyo. Ah, makonyo masojik ndak baubah-ubah doh. Pulang wak kuliah S1 cando tu jo masojik di kampuang. Pulang wak S2 lah cando tu jo, ha, mano ka lalu ka mambu-ambu, ha. WC ndak baubah, nyo pitih sudah bapinjamkan. Kek sapo pinjam? Anak punakan. Mako mintaknyo payah. Iyo tu ndak? Ha, ko tu cilako di kampuang ndak maju-maju. Ndak nan iyo, iyo jo kan, indak, indak jo kan iyo tu yo. Cubo joleh, pitih masuak 12 juta, pitih kalua 8 juta, siso 4 juta. Joleh. Itu makonyo Utsman bin Affan, manajemen dan administrasi yang baik. Porolu awak anak muda yang pandai tulih baco. Yang kaompek, Nabi Muhammad bersahabat jo anak muda. Jan disingguang-singguang anak muda, ayah Datuak Dayan. Jan dijauah-jauahkan anak muda. Anak muda ko tanagonyo orisinil. Manjiak jadi, tojun jadi, ka kajau jadi, baronang jadi. Tanagonyo orisinil. Awak sok mati awak, kalau dulu ndak ado ambulan doh. Anak mudo waktu yang mamikua awak ka kuburan, iyo atau ndak? Ha, den alun pun ado nengok urang mati lai jalan sorang ka kubua, alun pun. Takok di Koto Baru ko. Ado datuak tu umpamo mati. Taraso badan kan mati dah, kucuang badan. Mano tuak-tuak ni? Mati dah liang ni. Lai ado nan contoh itu? Tidak. Anak mudo nan mamandi awak, anak mudo nan mambawa awak. Artinyo anak mudo diajak, tunjuak ajau. Memang kami nan mudo-mudo ko emosional tinggi. Tapi kalau ndak ditunjuak, siapo pulo leh? Ha, tu makonyo amak dan ayah sabuik. Indonesia sampai ari kini, amak ayah, gerakan pemuda dan anak muda itu ndak bisa dibendung. Merdeka Indonesia, pemersatu Indonesia, pemuda dikeluarkan, disebut dengan Sumpah Pemuda. Iyo tu ndak? Ha, jatuhnya rezim reformasi oleh mahasiswa dan anak muda. Ha, ko cubolah sok. Ndak ado nyo, dek ndak sakolah je mahasiswa, dah bakal sakolah lamo lah untuo. Lai paham nyo? Ha, awak ndak itu awak cari doh. Sebuah kebenaran, anak muda bangkik. Ko tengok, Masya Allah. Di lu dalam, ha, abang-abang ambo, kawan-kawan ambo, anak-anak muda, cubo. Dek inyo tu bangkiknyo kini lai, Pak. Masajik ko kan dibapon inyo. Cubo dibai manajemen kesempatan bagian inyo. Sasamo jo nan tuo-tuo. Iko ti nan disabuik Rasulullah membangun umat dengan kebersamaan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, inna ja'alnakum syu'uba. Allah jadikan kita bersuku, berbangsa, laki perempuan. Indonesia ado Jawa, ado Batak, ado Sunda, ado Minang, ado Melayu, ado Aceh. Awak kampuang ado Domo, ado Kampai, ado Piliang, ado Pitopang. Apo lai? Ado Melayu. Apo lai? Untuk apa, Ustaz? Lita'arafu. Untuk saling kenal mengenal. Ha, kini amak ayah, awak Indonesia ko bakotak-kotak. Cubo amak ayah baco liek sejarah. Islam hancur ketika terjadinya kotak-kotak. Nabi Muhammad dengan sahabat, bagus. Umar bin Khattab, Abu Bakar Siddiq, bagus. Umar bin Khattab masih bagus. Tibo di Utsman bin Affan mulai ketek, mulai ketek. Mulai lai nan inyak, inyak, nan inyak, inyak. Tibo di Ali bin Abi Thalib, pertempuran dan pembunuhan. Cubo tengok di amak ayah. Nabi Muhammad dipusarokan di dalam umahnyo. Abu Bakar dakek sampiang Rasulullah. Umar bin Khattab dakek sampiang Rasulullah. Nyo masih murni Islam. Tibo di Utsman, mulai terjadinya firqah-firqah, partai-partai. Akhirnya Utsman tidak dikebumikan di samping baginda Rasul. Di mano, Ustaz? Di Baqi. Agak jauah saketek. Ali bin Abi Thalib, karena terjadinya pertempuran kekeluargaan, sehingga Ali dibunuh oleh Muawiyah. Itu pun Muawiyah menghasut pembantu Ali untuk membunuh Ali. Makonyo amak ayah, musuah awak ko ndak urang lain doh, awak dokek-dokek je nyo. Ndak urang lain doh. Ali nan mambunuah siapo? Pambantu inyo, ateh suruah dek Muawiyah. Nyo Muawiyah ingin jadi khalifah. Pilihan jatuah kapado Ali. Ah, bawa awak. Mako urang kampuang awak kan jadi contoh tu jo, sudah kalau ndak kuat persatuan. Kini kandidat awak di RTV sadang baiyo-iyo doh. Ah, piliah Dayan, piliah Dayan, piliah Dayan. Ado buek suak, ado buek, ado buek suak ni. Sudah tu, oh, buek je. Ndak konang leh ni. Ha. Akan terjadi. Jadi, amak dan ayah, kini wak baliakkan ka awak. Apo pun dunio iko, amak ayah, iko hanyo sarana jo, bukan tujuan. Bukan tujuan. Mako Nabi Muhammad maaja awak tadi iman kokoh. Yang kaduo, kebersamaan paralu dijalin. Yang katigo, akhlakul karimah. Puangai harus elok, amak ayah. Bialah awak buruak, abang-abang, asal lai disapo dek urang. Apo guno awak kayo, codiak, tapi dicibiu dek urang. Iyo tu ndak? Ustaz, awak dalam masyarakat ko lah elok raso, Ustaz, tapi urang ndak juo elok dek inyo doh, Ustaz. Eh, kalau dalam masyarakat, amak ayah, ka mano bedo? Jadi pak camat salah, jadi pangulu desa salah, jadi pangurus masajik salah, jadi khatib hari Jumat salah. Bang, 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 ndak Jumat. Maleh raso dek ang. Apo dek maleh, bang? Nan khatib si anunyo, kalau kan inyo jadi khatib, biaran bak ndak bajumat dandangnyo. Ah, jadi khatib salah juo. Jadi ustaz salah juo, jan digolong gampang jadi ustaz ko, amak ayah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Apo nan disampai dek ustaz tangguang jawab bisuak di hadapan Allah, amak ayah. Apo ko umat diajak ka nan elok atau ka nan buruak, ka nan sojuak atau nan angek, dipatangguangjawabkan. Duduak ustaz di kodai ndak jo mulio, duduak kami makan bakso tapi jalan ndak jo mulio. Hei, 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 hei. Tu ustaz makan bakso, ndak malu dia? Iyo, iyo kau. Ha, ndak maluan dah. Jan-jan kau duduak lo dan di kodai tu nengok urang main domino. Cek duduak je tu nengoknyo. Ndak jo elok. Nyo tiok malam main domino situ. Awak ndak bulio dek urang. Ah, buliah kok sompat condo dek Yan ko babini duo. Oh, yan di andek. Indak sorang mambawa awak, tiok kampuang, cu, tiok kampuang. Hei, hei, hei. Tu Ustaz Kreman lewat. Alah, duo bini jojok dah nengok dek ni. Ha. Ado tetangga den di Pekanbaru, cu. Ado, bang. Ustaznyo indak, imam indak, RT indak, ketua sosial indak, apo tidak jo doh. Biaso je nyo, tigo bini, onok je uwangnyo, cu. Onok je uwangnyo, padahal salero samo jo awaknyo. Jadi awak sakampuang iko, samasajik, saorganisasi, sakecamatan, apo lai awak satu bineka, bialah urang manghasut awak, asa jan awak manghasut. Bialah urang manggunjiang awak, asa jan awak manggunjiang. Bialah anjiang manggigik awak, asa jan awak manggigik. Amak ayah pemuda remaja yang terhormat, cukuik tigo itu nan ambo sampaikan, iman kokoh, kebersamaan paralu dipaliaro, kemudian akhlakul karimah, mai kito tanam dalam iduik. Cukuik itu di aia lah jam 2, boleh kurang 3 jam. Iyo apo ndak? Aia lah jam 2, boleh kurang 3 jam. Ibo den nengok abang-abang ni tatogak-togak je tanai. Ha, awak duduak lo mak, inyo tatogak. Sajak tadi tahannyo togak, Masya Allah. Mudah-mudahan abang-abang nan dulu diampuni doso dek Allah Taala. Zakinyo murah. Anak manjadi anak soleh dan solehah. Amak ayah pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian, mai kito tutuik dengan doa. Sabalun ditutuik dengan doa, ambo mangajak buek kito basamo. Ado pesantren awak di siko, alhamdulillah. Kalau ado niat dan hajat isuak, tak usah dikomando-komando. Sapo nak bai bata, nazar bata, antau bata. Nak simin, antau simin. Nak bosi, antau bosi. Nak paku sakilo, 2 kilo, antau je situ. Siapo banyak batanam, pasti banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jan mimpi pulo menuai hasil. Ha, jan amak-amak ambo nan banyak ome kini tu, ha, kubiak saome saurang. Ha, ado 40 urang, berarti 40 ome. Ha, bai ka panitia ki ado siko. Iko ndak payah ome dak mambuek sombong-sombong, nanti lantiak tangan tu. Ndak mandang urang dah, sambia duduak urang, sambia mukak pisang, kajak-kajak cucuak lubang iduang tu. Itu buek doso je tu nyo. Cukup biok beko, isuak pasti diganti dek Allah Taala. Baiak amak ayah, rekan pemuda remaja, mai kito tutuik dengan doa, berkirim Fatihah awak untuak amak ayah awak yang melahirkan dan menggodangkan awak. Bilo amak ayah sudah tiado, lapang juo ndak kubua amak ayah awak. Kemudian, yo, dilotak dek Allah Taala di pangkuannyo dengan kasih sayang. Kalau amak ayah awak masih hidup, sehat juo lah ndak badan amak ayah awak, dapek dinyo beramal ibadat, dan dapek juo ndak dek awak usapan tangannyo yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Rahman, Ya Ghafur, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa sengaja ataupun dosa yang tidak disengaja, dosa yang besar ataupun dosa yang kecil, yang nyata ataupun yang tersembunyi, ya Arhamar Rahimin. Ya Rahman, ya Rahim, Engkau pengasih lagi penyayang, ya Allah. Ampunilah dosa ibu dan ayah kami, ya Allah, yang mereka redo hidup dalam hutan belantara membesarkan kami. Ada mak dan ayah kami hidup dalam sungai, kedinginan bukan main, dapat ikan bertukar dengan beras. Ada mak dan ayah kami hidup dalam kebun, badannya benjol digigit nyamuk demi membesarkan kami. Lapangkan kubur ibu anda ayah kami, ya Allah. Ampunkan dosa mereka, ya Allah. Bila mak ayah kami masih hidup, sehatkanlah badannya, ya Allah. Bila mak ayah kami dalam keadaan sakit, sehatkanlah, ya Allah. Sembuhkanlah orang tua kami, ya Allah. Dan pertemuankanlah kami dalam orang tua kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Qadir, ya Basir, Engkau Maha Melihat dan Maha Kuasa, ya Allah. Penyakit dalam negara kami ini, ya Allah, COVID-19, jauhkanlah dari kehidupan kami, ya Allah. Jadikanlah negara kami negara yang sehat, ya Allah. Tanamkan kebersamaan di hati kami, ya Rahman, ya Rahim. Jangan Engkau tanamkan kebencian yang membawa kepada kebinasaan, ya Mujibas Sa'ilin. Ya Qadir, ya Basir, Engkau melihat dan Maha Kuasa, ya Allah. Kami mohon ke hadirat-Mu, ya Rahman. Jangan Engkau ambil kami dalam keadaan berdosa. Jangan Engkau ambil kami dalam keadaan hina. Kami mohon ke hadirat-Mu, ya Allah. Ambillah kami, ya Rahman. Panggillah kami, ya Rahim, dalam keadaan bersujud dan beribadah di hadapan-Mu, ya Mujibas Sa'ilin. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Ya Allah, jadikanlah anak dan keturunan kami anak-anak yang beriman, ya Allah. Berilmu dan beramal ibadah, ya Allah, dan berakhlak yang mulia, ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami mutiara simpanan kami, ya Allah, pengganti generasi, ya Allah. Jadikan anak-anak kami capainya cita-citanya, ya Allah, dalam sir, dalam rahasia Engkau, dan berikan keringanan buat anak kami, ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana wa hajatana wa niyatana wa maqsurana ya mujibas sa'ilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Demikian, terima kasih, silap dan salah buat kita bersama, mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.